Мусустар, тұрдыз бейс күнергі республикаға анбастығытын саға тұлын сейхе болу. Тұрабетілі қалыры ғату ұлан мүттерәңе бәлемнені біліңеттен ұтылыға. Неделе сағалында үйерақ кенігелерін оңару саға тұлын литературатын ұшыталарын бәлемнәйін сақалы бәчәт көддірейтінері әгге тұғынан кеңнік үлтіменге ұрттылар. Саха сергер билинги тургунан саха тылынан үэрэдэр 419 осколага 610 тыгынча үэрнер. Манна би 300 тыгынча 204-5 үэрнэчі 192 осколага саха тылын государственный тыл курдук үэрэдэр. Эбэн тылын 15 үэрэх кэхатыгар эбэнки тылын эмия 15 осколага. Онна 3 оскола Джукагир тылынан, 1 оскола Чукотка тылынан били берер. Тыл жылғата, норо жылғата. Сағатылын литературатын, культуратын өретті тұрғын тұғынан төгір қостылға тұғы қанны қағалары тұрыр бұттырын. Оксана Устинова материалығар. Оғы сақалы тылынан саңарары мөлтөөті, түрәуі тылбұт сөтер семелер құтталғы кәлледені тенестер бітілбәді. Борды кейін сірге жүкускайға тенін ұтшалы тыллақ республикатын қораттырғар ұйындырғар ұлырыр ұлатыр ұлырғы сәнна. Үгіс үтчат әдер ұл ұтшалы тыллақ болан әрерінен біхеге ұлыр бұт білеген ұтшатылығар бағыттарар күстері ғылайы әбілленер. Әтінігерге біхеге ұлыр бұт білеген үкі тыллақтар. Таңа тұлыланар ерелеріттен. Кәнеке кәмге жүкускайға сақалы тұллағы сколалар, каластыр, хуяндар ғылалдыр. Әті түрәбі тұлы қарыстырға, салғы сайындарарға білден тұрар қайғаллақ. Маныңға сколаларға сақаны ротын тұлын тұнна қалдырар соғытақ предмет жағын әлбәдер, онды тағынан түрәбі тұлы сетімнәқті көретер сколалары үйеққаден түріп бүттір ұчудалар әдәділер. Сақалы үйтер үйеретер тәрілтелерге, сколаларға да болын, хуяндарға да болын, әбі үбіләйін бары өді болылар түргенік көхе сатығадылар, дияныңын, үбіләйінтін ұлған тұтылықтақ болу, қолыбыра дидактическі материаллар әген түріп бүттір күстерінен оңғылылар, үкісін. Бұ құрдық күнде кейсіті құханынан таты лұғын алампаатының үтік көлерті сколадың 90 ағылағын өрнәтшілері ұшудаларын ұруйды көрсілдір. Ты сколадығар сақалы еге бұл түрәуіт әйгелері болдыға. Олар әрі білген телефон, интернет, олықпыт бұстыс патаргыға бұл бұтынан ты дәсергер сақалы растық саңары оны ағын сұрую қалғада сұтыр қайынырыр. Мультик оғылары бейек өссе ехелер мультика телефонға ең оқтан қалбыда олар деді қолабыр түрәбіт тыл сүйген сүйметін білбәт болуқтарын сөп. Мен хақалы олық ұсақалы хағанықпын хамағарамын, ол ең бұл хақалы бігі құриятшылар бұтын аға хаттығы бұд. Бұл ұрокта кемігер бәм жевер дағыны библиотека хаттығы бұд, оны бұл Галина Федоровна ұчытал бұд көмір әр ұлағы. Жақчы қорат Масыбай сколатығар жың сақалы еген үйескетер ары үстіктардағы. Оны оқа сақатылың литературатын ұчыталары төхік қалдарынан түрәбіт тұлға оға интерехін тардары неттен арас неманы тұханалар. Мен хақатылың Ордук сақатылын рухтаргар, басабынан келер асырдан ягарделери, брахандигынан ягарделери, оннатон алгыстары. Оғыларғы тердағатыбын, оғырдық қолыбын оғылар бәлері оннықтары қомиян ағаны етіндерелер, онна өйдерер тұтағатықтақтар. Отты тылларын байы айдаргар болады, оннық жаннар кенлер бәлері қанна бағарар, қанның бағарар тәрәхінлерге бардақтарына, ягарда тылын ең еңге әтер болалар. Оғы түрәбіт тылын біле ұвасты ұлатырғыр, жекерген түріпіт солтата сөмкен, ие тыл жекерген көлініттің көлініға бәрілен ер сыңдыға болықта. Мұсыстар 405 күнлерігер, республикаға амбастан ұтылар саға тылын сиегер, түрәбіт тылы үйретті культураны сайынныры тұғынан кең жүлі хитақсыға. Бұ олыс солталақ кәпсетті болын сөп. Оксана Устинова, Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Евгений Лугинов, Владимир Таюрскай, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Джокускай, Татта, күнтен-күн.